pobreza, no hablemos de esto mejor. Conocían el amor, se amarraban la cabeza. Ahora, chicas o nenas, cuando tienen la criatura, no se bajan la cintura ni guardan su cuarentena. Esto abunda por docenas las que cometen errores. Y aconsejo a las menores que brinden amor y cariño. Cuando darle pecho al niño, después salen los tumores. También el hombre gaviota sufre dolor de barriga, se le inflama la vejiga y es orinadera gota. Con esto cualquiera explota por causa de una infección.